Danki pa keda ku nos. I nos ta sigui mesora ku notisianan di Boneiru. Nos tabatin un subida astronómiko di kontagionan algun siman pasá ku a kuminsá na skolnan. Di akuerdo ku dòkter Loes Jaspers, e gran mayoria di kontagionan ku tin aktualmente ta nos hende grandinan. Dòkter Jaspers ta reakshoná tambe riba e kaso di e PCR tèstnan falsifiká i ta supliká komunidat pa koperá pa por sa e fuente di kontagio. We denken dat het nog steeds te maken heeft hè, met, uh, met wat we eerder deze maand zagen. Dus onder andere dat er op, uh, op scholen wat meer besmettingen zijn. Ja, dat zien we eigenlijk nu nog steeds. Dat we dat op uh, scholen regelmatig kinderen in de klas besmet zijn. En daaromheen dan ook de ouders besmet zijn. Een verschil met eerder deze maand is wel dat het meer volwassenen. Het lijkt wat meer volwassenen te zijn die, die ziek worden. En we weten ook niet van iedereen meer de bron. Dat wisten we begin van deze maand wel. Maar op dit moment zien we ongeveer 1 op de 3 cases weten we niet precies waar ze het hebben opgelopen. En waarom? Werken de mensen niet mee? Over het algemeen werken de mensen wel goed mee, soms ook niet. We merken ook aan de telefoon dat mensen hun telefoon niet opnemen. Aan de andere kant misschien ook niet zo bereid zijn om mee te werken. Dat vind ik heel erg jammer. De gezaghebber heeft dat vorige week ook benadrukt. Dus ik zou graag willen vragen of iedereen meewerkt aan ons bron- en contactonderzoek. Want zo kunnen we ook zicht houden op de verspreiding van het virus en ook op tijd ingrijpen. De 28 PCR-tests die vervalst waren. Als dokter, hoe belangrijk het is dat mensen gewoon laten testen en niet een vervalse PCR gaan kopen. Ik vond het echt heel jammer om te horen dat er ja, mensen hun testbewijs hebben vervalst om ook te kunnen reizen. En we hebben die maatregelen niet voor niks. We willen Bonaire veilig houden, we willen de wereld veilig houden. En iedereen heeft daar ook zijn verantwoordelijkheid te nemen. Hier bij Publieke Gezondheid werken we heel hard om grip te houden op die besmettingen, om goede adviezen te geven, om preventie te doen, om die bestrijding te doen. Hetzelfde geldt in het ziekenhuis. Heel veel mensen houden zich wel aan de maatregelen. En het is heel erg jammer dat zo'n klein groepje dan het eigenlijk ook een beetje verpest voor de rest, om het zo maar te zeggen. En ik zou willen vragen aan iedereen om ook hun verantwoordelijkheid te nemen om samen te helpen om corona onder controle te houden. We weten van mensen worden in quarantaine gezet en daarna na een paar telefoontjes worden ze weer negatief gesteld, maar ze worden niet getest. Is er een reden hiervoor? Ja, er is zeker een reden voor. We gebruiken bij mensen die corona hebben om te vast te stellen dat ze het hebben de PCR-test. Bij een PCR-test meten we eigenlijk of we genetisch materiaal van het coronavirus kunnen vinden in speeksel. Op het moment dat iemand klaar is, de besmetting is zeg maar voorbij, dan is het lichaam nog heel lang bezig om dat virus helemaal op te ruimen. Dat is eigenlijk nog een beetje dood restmateriaal van het coronavirus. Maar die PCR-test die blijft heel erg lang positief. Soms nog wel weken na de besmetting. En daarom heeft het niet zoveel zin om te testen voor genezing. Het belangrijkste is dat mensen klachtenvrij zijn en pas dan ook weer naar buiten gaan. Durante e reunion di Konseho Insular ku a tuma lugá ayera nochi, señor Clark Abraham di Partido Demokrat durante e ronda di pregunta a hasi pregunta na diputado James Kroon pa loke ta trata nos seguridat den tráfiko aki na Boneiru. Ta sosodé na Boneiru resientemente. E kantidat di aksidentenan ta subi. Bo ta mira ku aksidentenan ta sosodé hopi tambe ku skuter. Bo ta mira ku tin un sentido di inseguridat riba tráfiko. Pió ainda, e punto ta, señor presidente, no ta bai pa e insidentenan spesífiko. Na final di dia bo tin un gobièrnu aki na Boneiru, un kolegio ehekutivo ta responsabel pa verkeer en vervoer, ku ta responsabel pa seguridat riba tráfiko. I nos no por desmintí i nos no por nenga tampoko, señor presidente, por ta ku e situashon di nos infrastruktura kinan no ta kontribuí na yuda pa seguridat den tráfiko ta wòrdu sirbí. I p'esei tambe, señor presidente, preguntanan na Kolegio Ehekutivo, den e kaso aki tambe na diputado enkargá ku infrastruktura, ku en todo kaso diputado ta rekonosé su mes ku e estado di nos infrastruktura no ta kontribuí na seguridat den tráfiko, sigur mirando e burakunan ku tin, etcetera. Pero fuera de e kantidat di outonan ku tin riba nos karetera, pa e infrastruktura ku nos tin, ta demasiado pa loke e karetera por por soportá. E pregunta ta na diputado e ora ta unda e promesa keda ku lo bin ku transporte públiko na Boneiru? Tur partido polítiko den kampaña primintí ku lo bin transporte públiko, ku lo regla esaki. Mi ta kòrda diputado enkargá ku infrastruktura a bisa aki netamente, nos lo sòru pa tin transporte públiko na Boneiru organisá. Ora nos papia di siguridat den tráfiko bo por tin sierto kousanan ku ta akoshoná esaki. Uinan ta e estado di bo karetera. Un otro por ta ramanan ku ta riba kaya, visibilidat. Otro por ta falta di bòrchi. Otro por ta ku e kaya no ta na e nivel ku e mester ta, e ta sushi, e ta pone ku bo ta slep, señor presidente. Otro punto por ta, señor presidente, kongestion. Muchu outo riba karetera ku no ta akapará pa esaki. T'esei ta e estado di infrastruktura. Kende si nos ta konstatá ku tin aksidente, nos mester puntra ta kua di esakinan por ta e kousanan. Señor presidente, e pregunta na diputado ta dikon no ta inkargá of en todo kaso sòru pa esun ku nos a duna e kontrakto pagando 600.000 dòler p'e no ta limpiando e kayanan i sòru manera ta mantené e limpi. Anto esei ta e preguntanan ku nos tin na Kolegio Ehekutivo a base di seguridat di kareteranan públiko. Señor presidente, nos ta mantené. Diputado Kroon a reakshoná riba e preguntanan hasí na su persona, pero e a aksentuá ku e preguntanan hasí mester ta mas konsiso ya ku seguridat di tráfiko no ta kai bou di diputado enkargá ku kareteranan. Nos a ripará ku hopi bia ora nos yega aki den pa atendé un tópiko, e tópiko ei ta bai tur banda. Anto ku tur rèspèt pa Raad, Mi ta kere ku e preguntanan mester ta mas konsiso si, pasobra siguridat eigenlijk di tráfiko no ta kai bou di diputado ku tin di haber ku kareteranan, señor presidente. Pasobra ta ken a bisa ku ta dor di burakunan aksidentenan tuma lugá, ta ken bisa ku ta pa motibu ku tin un tiki stòf i stera santu riba kaminda ku e outo slep dal ke men di tur e kosnan ki ta bon pero m'a komprondé kaba ku mirando ku ultimo temponan bèrdat tin diferente aksidentenan di tráfiko ta tumando lugá m'a komprondé ku lo bai bini òf a kuminsá ku un onderzoek pa mira kiko ta e konsekuensianan. Transporte públiko ta algu bèrdat ku nos a bisa, pero si nos tabata sa ku e pregunta lo bai blora rondó di transporte públiko, anto nos lo a prepará i bini riba dje. Pero mi ta kere ku pa zomaar nos kue un tópiko di siguridat di tráfiko buta Transporte públiko steka dje. Mi ta komprondé e preokupashon di señor Abraham, pero un bia mas mi ta bolbe ripití, transporte públiko mi ta kere ku no ta pas na e parti di siguridat den tráfiko. E parti di Selibon nos lo puntra nan over di esaki i ta simplemente, señor presidente, ta mesun kos ora bo tin Dolor di kabes, mi no ta dòkter, pero bo tin dolor di kabes bo ta bai dòkter promé ku bo dolor di kabes nan ta manda bo bai hasi un òndersuk. Anto a base di e òndersuk ei nan ta duna un resèpt pa bo por wòrdu yudá. Anto den kaso aki si a bisa, señor presidente a bisa ku ta bai bini un òndersuk, un investigashon pa bo por mira ta dikon e aksidentenan ta tumando lugá Na gran eskala, anteori nos por bisa ta base di esaki ta outo slip pasobra tin muchu santu riba kaminda e ora bo bisa Selibon no a kos no a bari. Si bo sa ku bo tin doló di kabes mi ta por bai bek anto si ta alkohòl bo ta bebe anteori bo no tin mester bai dòkter señor presidente. Señor Ewald Abdul, kende ta miembro honorario y alabes consehero di AFBW, ta di opinion cu ya trahadornan no ta doño di e loke nan ta produci. Al contrario, nan ta produci pa doñonan y ta haña un pago miserabel. Mayoria trahador na Bonaire aki, bo mes sa cu nan ta depende di doño di trabou, anto un dado momento bo ta haña cu ta stipula sueldo minimo. Anto tin sierto trahadó ku e por bisa ku ta produsí den forma ku nan ta traha, duna tur lokual ku nan por pa e kompania, pero no ta rekompensá nan manera mester ta mester ta. Pasobra ora bo bai wak e suèldo mínimo stipulá pa gobièrnu i lokual ku e trahadó ta risibí, ta e sèn ei nan tin. Nan no konosé Laga no momento na momento ku e haña fakansi. E ta haña fakansi, ta su dia di fakansi ta pag'é. No ta dun'é un gratifikashon, dus kompens'é un fakansi uitkering, moda ku e por bai un kaminda ku fakansi huntu ku su yu òf ku su kasá. Un tin no di bai afó, pero bo por bai Kòrsou, bo por bai Aruba. Alaves den luna di desèmber ta masha poko kompania. Despues ku e trahadó a laborá henter aña, konosé kiko ta un gratifikashon di Pasku, den forma ku e por selebrá Fin di aña un forma kaminda el a haña algu èkstra, kaminda bo ta mira ku e doño di trabou ta rekonosé e trahadó pa lokual ku el a kontribuí den e empresa. E ta hasi su ganashi anto ta yega momento ku e tin ku kompartí den un forma ku sikiera kaminda no tin un cao, pasobra ta sindikatonan ta drecha e kondishonnan sosial durante di negoshon entre e doño di trabou i e sindikato durante negosiashon. Pero kaminda ku tin trahadónan na Boneiru, mayoria di nan no tin un kontrakto kolektivo den nan empresa, nan ta dependé di e suèldo mínimo, anto tin doño di trabou ku ta bisa bo sa kiko e suèldo mínimo ta muchu abou, e ta dun'é podisé un dies plaka pa ora ariba òf un yotin, pero ta Na e salario ei e ta keda pa motibu ora ke tin ku bai ku fakansi, ke ke bai afó e no por bai pasobra e sèn no ta yega. Alabes na fin di aña, desèmber, ora ku kompanianan ku tin un kontrakto kolektivo firmá si ku tin stipulá den dje un gratifikashon, anto mi por bisa ta esei ta un di e motibunan ku mi ta bisa ku e trahadó ta duna P'e doño di trabou, e ta kumpli ku su trabou, pero tòg e no ta wòrdu rekompensá hustifikamente. Mas aleu, señor Abdul a bisa ku komo ku sindikatonan a logra hopi kos pa e trahadornan, pero semper ta keda ku e gran poder pa fiha norma i regla, pero leinan semper ta den man di gobièrnu, ku hopi bia ta wòrdu influensiá pa esnan ku tin mas poder ekonómiko den un pais òf isla. Si bo ta kapitalkrachtig, un dado momento bo tin sierto influensha pa motibu tin ora un hende ta presentá un proyekto na un banko p'e un fiansa, un yuitera. Un dado momento nan ta screen bo wak si bo ta bini remarke pa bo por haña e fiansa. Anto tin momento ku nan no ta bini remarke debí na nan entrada ku nan tin, pero tin sierto hendenan finansiero bon pará sí ku na momento ku nan yega banko mesora porta ta habri pa nan pa nan por sigui desaroyá i kuminsá nan mes negoshi, nan mes empresa, pero un yu tera ta pasa un kaminda di krus pa e mes kuminsá ku su propio negoshi na Boneiru. E intenshon ta ku m'a bisa kaba ku a yega momento ku mester organisá diferente empresa na Boneiru kaminda no tin sindikato envolví. E sindikato ku yama ABB aki tin tres tipo di miembro, kaminda bo por bira un miembro individual i alabes tin kaminda ku tin un cao. Anto bo ta haña tambe ku bo wòrdu rekonosé komo miembro honorario di e sindikato pa bo trabounan ku bo a ehersé den pasado pa sindikato. Kiko ta sosodé? Despensa. Ku un dado momento, si e trahadó ta organisá, ora ku ta negoshá un cao, un ta peso ta tene kuenta tambe ku su kasá tambe i su yunan di su famia tambe ta probechá na momentu ku tin un seo negoshá. Anto mi ta komprondé ku na Boneiru tin un miedu pa drenta sindikato. Mi ta komprondé toevallig awor e mes mi tabata papia ku un kabayero di un kompania e di bo sa mi ke bira miembro individual pero pa mi bai Papia ku mi koleganan, mi tin miedu pasobra mi kolega mes podisé ta bai avisá e doño di trabou ku mi ta bezig ta hinka e trahadónan den sindikato. Anto e kultura di miedu ei ku tin, mi ta bisa ku ta na Boneiru so, e ta eksistí na Kòrsou, e ta eksistí na Aruba, pero a yega un momentu ku si e trahadó Ke tambe bai dilanti wòrdu bai ekonómikamente tambe dilanti, e mester buska moda di a yega tempu pa organisá su mes den un sindikato kaminda e ta wòrdu defendé i ki ora ku bo ke e tin aporte pa un sindikato yud'é. Pero ora bo ta desorganisá, bo no ta afiliá na un sindikato, ta abo ku bo doño di trabou. Señor Aris Felix, propietario di Papa Pachi Place, ta rabiá ku tur e reglanan ku tin pa e damanan di plaser por yega Boneiru. Gobièrnu ke pa e damanan pasa nan PCR tèst aki na Boneiru i nan lo haña sinku dia èkstra ora ku nan tèst positivo i bai den karentena. Miéntras. ku e ta akusá gobièrnu di a ruiná su persona. Bo ke introdusí pa e bakuna akinan tambe? Ya bo ke pe hasi e PC kiko or ei? Ya tur e bainanan kinanan nan ke despensa di e ekspreshon pasobra bo ta rabia. Si, e kos aki e no ta funshoná. Awor nan ta manda bisa mi ruman. Ya? No, pero nos ta duna e dama sinku dia extra. Fine, bo a duna e dama sinku dia extra. Awor, ken ta paga e gasto di cuarentena? E mester come, e mester bebe, e ta usa su airco p'e drumi na fresco. Si, mi tin cu pone bewaking special p'e. Ken ta cubri esaki? E ta rendabel pa mi? Ami, bo ta duna mi sinku dia? Ora ku nos wak e ora ei, gobièrnu ta mas bien primiendo abo, anto nan mes ta riba un free will e ora ei. Nan ta kompletamente riba un free will. Awor, e e pregunta di mi ta ku mi ta sumamente preokupá pasobra e sistema ku nos ta usando, gobièrnu ta usando aki pa fada hende, Sí, pa mi tuma un beslissing mañan ku Dios ke pa no habri esaki, pa e kos aki tin ku bai den man di un hulandes. Ta esaki ta e punto. Sí, anto ei lo bini desgrasia. Mi sa ki tipo. Den pasado nan a purba kaba, ku ta bon tòg? Na 2012 nan a purba. E promé hòmber ku a wòrdu afektá, nan a afektá mi sintimental. Nan a afecta mi famianan, nan a afecta mi nomber, nan a afecta mi na na placa, nan a afecta mi tur sistema. Pa despues di ocho aña mi wordo yama, si, y e condicion tabata ta nos no tin nada riba bo, pero nos ta bay declara nos mes absepsible. Esey tabata e caso despues di ocho aña. Pero bo a mantené mi negoshi será, bo a ruiná mi pa dos aña i mei. Anto a lucha, a demostrá ku no ta tin nada di esaki, pasobra si tabata tin mal uso aki den nan, e ora enanan nan mester a sera e tambe e gezaghebber di turno di akel tiempo. Mi ta hasiel Netamente pasobra nos ta lijtskade, nos ta sufriendo na e momento aki, pero e pueblo eyfo cu tin e necesidad grandi di Pachi's Place, esey ta esun cu ta sufri mas. Televidente, boso atencion p'e cifranan di Covid pa awe seis di october 2021. Tin 141 caso activo di Covid 19 na Boneiru awe seis di october 2021. Di e 136 resultadonan di test cu a drenta, 16 resulta di ta positivo. E fuente di casi tur caso nobo ta conoci. Tin kuater persona den hospital pa motibo di Covid 19. Un ta haña cuido intensivo, mientras cu 14 persona a recupera di Covid 19. Televidente oyentenan, nos ta bay pa un break comercial. Ora nos ta back, mas noticia.